Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat na ti maawagan itinagan an nena. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May sak nga ina, ket may papan iti daytoy ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Nena. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay ka di anak ko. Kasla sa bali ti pa nagkitam kanya ka. Talaga na sakit tinakam ko kada kayo, nanang. Hanggang apay aya. Kat no insukat na kami idi iti kabsat ko iti lalaki. Simurot kayo kan kuana, iso binaybayan na kami. Ay, di ka kumaagsao iti kasta anak ko. Trabaho ti makagapo, no apay nga imbati ka idi ka ni Lolam. Ti kunam kit di. Di na kami pinampanunot ka ni manong ko. Tila ang bukod mo pagragsakan ti pinanunot mo. Ay, amo ti na marswa analinis ti konsensyak, idi imbati ka anak ko. Iso apang haasim, tadi ka kumaagsasao iti kasta. Nanang, kasano ti panang padakkelyo ka ni Michelle nga apo ko yo? Ha? Apay ka di, nena. Aglablabusan. Agasam, kinunanak iti nga insukat ko kano iti lalaki. Ay, awan mo ti insursurok akas ta idikan kuana, anak ko. No jakla nakapagtepel itaya, amang ano inikak iti pagnakman na. Nalabos ti panagsarsarita na. Ay na, di mo dang randya anak mo, nena. Ang mga noad-ad ang agsakit tinakam na kan ka. Nga maglablabusan, nanang. No baybay iti aramidan na. Ang mga no agnanayo na nakasjay. Malabay siya ko unti makisarita kan kuana. Barang denggan nak. Ay, wan man nga rod, nanang. Tadyak kaya't nga agnanayo na kasjay ti ugali na. Nang runa, tadamutan anak na. Junior! Umay ka man ditoy? Apay ka di, nanang. Apay tarupam. Apay adi ka naginaw iti plato, ha? Ha? Oh, sa ita? Nakamulanglang kakasta? Ayan dya kabsat mo. Apay asan ang nagluto? Siyak pa iti urayan yung agluto iti kanan nyo, ha? Pasensya kayo, nanang. Nabayaganak namin na nangarami diti project ko. Buisit kayo kiti amin. Awan pa'y manamnama kada kayo. Ay, rigat lak ka na yun ng tibak-baklay ko. Ay na, Michelle, anak ko. Saan kumamo takas na ti panagsasaom ka dagiti anak mo? Ala, pumanaw ka dito yan, apok. Ingkaginaw ka nagluto. Wan, Lola. Nagsao kayo manan ako, nak. Agin lalaing kayo manan. Kunamlan nalintag kayo. Ngam panunutan nyo man, tinarami dyo, idubing kami. Binaybayan na kami. Ulitag timbagakan ka, Michelle. Di kay binaybayan iti kabsat mo. Gapo ta trabaho ti makagapo, no apay nga imadayoak. Gapo ta kayat kayo ang maikan iti nasayaat ang masakbayan. Nanang, madlaw ko, kat kanayon kayo ang maimay-mayang. Ed, anak, Apay ayan, nanang, anya ti parikot yo. kinapudno na, parikot ko ti kabsat mo. Naidumduma ti ugali na. Kanayon na nga ibaga nga imadayoak iti ubing kayo. Gaputa si Murtak iti lalaki. Ay, sabali nga rod ti ugali na, nanang. Idi ngamin ubing kami. Tunggal ongtan ni Lola, agsangit, akasla di binaot ni Lola. Imbis asaan. Nalabas ti kabsat mo. Ay, agraman anak na, kanahayon na nga ungtan. Kanayon na ida pagsasawan iti dakas. Kanayon ko abagaan idi, no kasta ti araramiden na, nanang. Ngam sumungbat lat tangamin kanyak. Adyak ka no maawatan, gaputawan putot ko. Ay, sapay la kumataag balbaliw mo ti kabsat mo. Kabsat, Nena. Sapay la kuma. Tadiyo tagidaksan da ito yung ibaga ka.
Apay ka di kabsat. Anya ka di dayta. Kuang amin kabsat. May papanday to iti anak mo ani Michelle. Ha? Kanayon kung amin na dinggay na kanayon na ngoongtan dagiti anak na. Agsapa, aging ka iti rabii. Kanayon mat nga agsangsangit dagiti ubing. Amok daytan kabsat. Ngamjak nga rod kabailan abagaan ti anak ko. Tano aday bagak, siyak mo ti dakas. Abaan nakpay. Kasta ka di kabsat. Hun, iso ati makunak. No ada makita yo asaan anasaya at nga aramid na. Da kayon timang bagbaga, bareng denggan na kayo. Ala, wala kabsat. Ngam amangan met no makagura. Ay, saan ngamin amabalin abaybay antikasjay nga ugali na? Saan ama iparbang? Iso akid dawak titulong nyo, babaan iti panang bagbagayo kan kuana. Mismo ani kabsat Tiago tinangibaga. Akanayon ka kanong agung-ungat iti balayo, Michelle anak ko. Katanya ko matibibiyang nananang. Disdisiplina aklaang matdagiti anak ko. Michelle, saan nga iti amin akan ito? Kat ungat kan pinokkaw ti pamayam kadagiti anak mo. Ngamin, saan anasaya at epekto na dayta kadakwada? Apay ayang amin na pakibibiyangan dak. Biyag ko daytoy. Gaputa saan na maiparbang ti araramidam? Kan, apay nga minasyak ti pagsarsaritaan nyo kanit Tata Tiago? Wano? Adakit di mat relasyon nyo adwa? Tinumpanak, nanang. Aglablabos kan, Michelle. Saan ka impas ngaya? Tapno bastosem tinataangan ngam itisika. Kamrunaan na. Siyak nga inab! Nagapakayuban kaya mo ka ni Michelle, nena. Aglablabusan day jay nga apo ko yo, nanang. Jakon kayat apalabsan day jay nga inaramid na. Apay ka di ay anak ko. Anya man ang timbag-anakan ka. Ibagbagak laeng amang mangeg dakab sa Tiago ti panagungungot na kadagiti anak na iti inan daw. Sungbatan nakit di. Nga anya ka no ti bibiyang dakab sa Tiago kenkwana. Kat disiplinaan na laeng dagiti anak na. Anya? Kat idag palawagak. Kuna namanen nga adda ka no relasyon mi kanit Tiago. Iso adya ko nakapagdapal, iso atinong pakon. Ay, una yun ni Michelle. Amangan nga mino kanayon nyo idi apampanuinuyan na. Ito dyo amin akayat na. Iso akas jayan di ugali na. Ay, saan mo't anak ko? Hanggang hityak man amo. No apay akas jay mo't ti ugali na. Agaburudak, nanang. Apay, talaga ka di akayat mo ti mapan iti adayo, anak ko. Nanang, barang makarunungak adagos ijay. Kat mapatarimaan kumat ti balay tayo. Ay, Nanang, di ka agsinay akasta. Tapno saan anadagsan tiriknak amapan iti adayo. pampanunotak laang anak ko. Asino pa yan ti kadkadwak ditoy. Amang ano nakarkarong agbalin anatangig kanyak ti kabsat mo. Saan kayo amadanagan, nanang? Bagak ti kabsat ko. Tapno baliwan nan, tinaalas nga ugali na. Lola, mabalin ka diya dito ya ka maturog. Ay katuan aapok. Diya kun kaya ti maturog iti balay, Lola. Kanayon nga gungungot ni nanang. Apay, kanayon nakakading nga ungtan. Wen, Lola. Kinunana pa akog taranak. Tapno mapaanak iti deraas. Ay, talaga asaan nga agpampanunot day nga inayo. Noan niya tinapanunot na nga iba ka, isulatan. Wen nga rod, Lola. Iswadya kun kaya ti maturog iti balay. Ala, dito ikan ang maturog. Kasaritak to inton bigat, tinam. Naimas ti si Dayo mga anak man pa'y. Apay, saan kayo kadiaging matang iti bagasyo, nanang? Ada, ngam awan nga rod si Daag. Kan kasla magustuak dahito si Daon yo.
Ama no inggatang nyo manan iti arak ti kwartayo. Iso nga awan pinaggatang nyo iti sidain nyo. Ay, ibagamlatan no di na kayat nga ilakam. Saan aday ta? Anagado pay laang ti saom. Anya? Talaga di ka pala nagnaka, Michelle. Iso nga ultimo anak mo. Di na kan kayat akabalay. Gaputa kanayon mo ida nga ungtan. No masikuran kayo nanang. Di dakon pakibibyangan. Sige, total, di nakrispituan nga inam. Makamo ka nga rodan itipiak mo. Ngam di mo ipaidam kanyak dagiti apokok. Gaputa saan da akaskan ka, nga awan manaknakam na. Ay, apay anak kaida kapay lang, nena. Aldawan. Ay, nanang, madingarot tiriknak. Kaslag trangkaso ak. Kaano pa yan ang nuiday ta, anak ko? Hindi lang namin sa nakalman. Ay, natnagak ngamin ijay umak. Isumatan tinangrugyan na. Ang mga damot pilay mo. Iso nga itrangkasom. Tsaka muna nang. Adyak nga rod ka ba ulan di bumangon. Iso adyak naglutluto. Anya? Ay, di pa'y katnabisinan ka, anak ko. Ni Michelle ngay, saan ka di nga imay ditoy? Saan? Bagan unak day chay nga umay kitaan. Talaga asabalin ti ugalin na. Ala, aginda ka lang tangarod anak ko. Tama pa anak agluto iti ka na. Naimbag ta nagaawit kan anak ko. Unanang, imawag kanyak ni Michelle. Katikunan, makiasawa nga minan. Anya? Makiasawa? Unanang, apay, di na kadimbaga kada kayo? Awan mo't imbagbagahan na kanyak. Ay nga masabagay. Di nakaminan pagan-ano. E di nagsakitak tupay. Kadi nakpulos sinarungkaraan. Ay, unay matanday takabsat ko. Kunak no nagbalbaliwan. Di nangarod kaya ti mabagbagaan. Iso abinaybay akon Ala, barang agbalbaliw, intun makiasawa manan. Barang agpanunot anaimbag. Kas kumay di nagtrangkaso hak. Di nakpulosin may kinita. Naimbag pa'y dagiti anak na Ta isuda pa yan tinagsakto kan nagluto iti kanak. Ay, talaga asabali ti ugali na, nanang. Barang dumtang to ti aldaw ama kaamiris. Kat baliwan nan, ti saan anasaya at nga ugali na. Makiasawa ka mo't gaya mo, Michelle. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak. Masapol pa'y aya, nanang. Tapno amog no anya ti maitulong ko. Ken may siyak pa'y laeng ti inam. Awan pagdanagan nyo iti gastos, gaputan ni Ricardo ti makaamo iti amin. Nasayat nga rudno kasta. Ngam, sigurado ka kadi, anaawat na dagiti anak mo. Nanang. Nasayat no kasta. Kat, sa dino nga ruti plano yo apagkasaran. Dito'y No kasta nga rod, nasken nga agsagana tayo mo't Linisan tayo ti arubayan. Ta sigurado nga adun to ti bisita yaw. Amok day ta, nanang. Saanan anaskan nga ibagayo? Ala nga rod, anak. Makamukan iti umadan niya pa nagkasaryo. Umadanin ti kasar ni Michelle, nena. Nga rod, nanang. Ngam sanda mo ta nagsagsagana. Diyak man amok ni Michelle. Kunak man no kunana anaplano dan ti amin. Ibagbagak ngamin idi tinasken nga aramidan da. Ngam kunana mat nga amudan da kita. Ngam kita kat ultimo kayo amaw sara pagsungrod. Awan pa'y laeng mat. Ay, kasla atrasado mo't daytan akasar. Nga rod, nanang. Ngam gapo tadinak ikabkabilangan. Baybay aklatan. No anya ti kayat dang aramidan. Di namot kayat ti paisuraw. Ay, ngam no talaga adi dagunay. Kapilitan nga ibagata ti rumbeng nga aramidan da.
Kapsat, bulan laeng tinapalabas, sipud nagkasarda Ricardo kan Michelle, hanggang kanayon may tiapada. Ay, basol jay anak ko day takabsat. Gaputa di na mo't baliwan tinaalas nga ugali na. Sayang, naranaan na tinagagayt kan naanos a lalaki, hanggang kasdemot ngamin ti aramid na. Wen nga rod kabsat. Manumatan ti pamagbagakan ko na. Ngam awan mo't denggan na. Iso ano mauma jay lalaki, ay awan maaramidan na. Tabasol na mo't. Sapay kumata makaamirisan ti anak mo, tapno mabukal manen ti pamilyada. Tay naragsak ken naurno sa pamilya. Sapay la kumakabsat, takasta. Nanang, nagawid mo't gayam ni Manong Ricardo. Kat, kaanong agsublingay? Saan kanon nga agsubli nanang? Gaputa mauma iti ugali ni Michelle. Ay, daytan ti kunkunak. Napasama ken ti pagbutbut nga ak. Nanang, No ammo kumangamin, ti kabsat mo adumngeg iti pamagbaga. Saan siguro ang napasamak ti kasta? Ngamala, barang ano daytan ti pagnakman na. Lay, payan Michelle. Nagawid na ni Ricardo. Kat di na kanon kayo ti agsubli. Ay kat dayta ti pagnakmam Anya, Idi pay laeng abagbagaan ka, ngam di nakmat dengdenggan. Anya nga ita, nauman ken ka di asawam. Sayang, naranaam pa'y tinagagat ka na ano sa lalaki. tulungan na ko mananang. Nang rona kat masikog akon. Ay, tangay di mo dengdenggan ti pamagbaga. Ladingitak nga ibagakan ka. Makaamukan iti biyag mo. Tadi kan pakibiyangan iti kaanuman. Gaputa sana denggan ni Michelle ti pamagbaga, dayta ti amok awagas, bareng makaamiris katagbalbaliw. Ngam iti panunot ko, jak idabaybayan. Bareng maurnos pa iti amin kadakwada, iti asawa na. Alakastan, katagyaman ak unay, tuy pagayam mo, nena. Natural iti naganak ti makapungtot, gapo iti mading aramid ti anak da. Aket ala, sapay la kuma, tagbalbaliw ti anak mo. Ket panunutan na, ti masakbayan na. Kastameten, ti pamilya na. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan, ti panakay drama, ti pakasaritaan ni Nena. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.